Hermana Victoria Tudela, quien es del Comité Ejecutivo de la provincia Los Andes, con quien vamos a iniciar. Buenas tardes, hermana, bienvenida. Primeramente, muy buenas tardes, hermana Nancy. Naya wanchit horasan purt'anta, Comité Ejecutivonakampi, aka lugararu, Radio San Gabriel. Uka tuqitraki arunt'añ munarakta taqi jilanak kullakanakaru, nayan sutixasti Esther Sarabia Mamani, provincia Los Andes, nayawa irpnaqaskarakta como ejecutiva, hermana. Hermana, a ver, ¿cuál es el motivo de la presencia, por favor? El motivo de la presencia es, hermana, primeramente estamos muy preocupados como provincia Los Andes. Y siempre nosotros nos hemos manifestado de lo que hoy está pasando, hermana. Siempre hemos hablado, informado en nuestros ampliados, reuniones, en las calles, de lo que va a pasar hoy. Y por lo tanto, hermana, hemos venido con mis comité ejecutivas a las hermanas, hermanos, provincia Los Andes, jilanak kullakanak, na anchita aka lugaratpacha, jumanakaru nayraqat arunt'aniñ munapsma, aski jayp'ukipanay jilanak kullakanak. Nanakasti wali llakt'ataw puriranipta, kunalaykutixa mä jan walt'äwiw utjawayi, ñaw eleccionanakax purintasina, jan walir puriwayxtan jilanak kullakanaka, manq'at jiwarañaw wakt'awayxistu. Janipiniw walt'xtanti. Ukataw nanakax purt'aniwayapta como comité ejecutiva, jiwasax movilizacionampiw sartañäni. Janiw jiwasax ukhamak dejkarakiñäniti. Jiwasaruxa kunayman jan walinak lurawayapxistux, nanakaxa utjkänwa. EMAPA, ukampi wal mayiwayaptx nanakax puriyaniwapxituti, janiw puriyaniwapkituti. Nanakarux seman, seman, phaxsi, phaxsi, maymaratpach ukham. Jupanakan qhipaxpat, kawniritix llunk'unakapäkix arce Catacoranxa, ukarukiw churasiway mä paninir. Pero jichhasti peort'xtanwa, jichhax callenakaru jilanak kullakanakax misturxtana, y mistxañäni ukatakiw nanakax saniwapta, anchhit horasan mayt'aniptwa provincia Los Andes, jiwasanakaxa convocapsmawa como comité ejecutiva, jiwasaxa lunes urutakiw wakicht'asiñäni, sarañäniwa, Plaza Murilloru jiwasanakaxa, mä manifestacionampiw sarantañäni centrales agrarias, subcentrales, secretarios generales, hermanas de Bartolina y Tupac Katari. Jiwasaxa equidad de género apnaqtan. Tupac Katari y Bartolina sisaw jiwasax mistsuñäni, ukatakix jumanakar ch'amañchanipsmaw jilanak kullakanak. Jichhüruxa, jiwasatixa, akampi, mayampi, ukhamak dejxañänix gobiernoruxa, aka gobierno jiwasaruxa, q'al illapt'awaystaniw. Policíanakampiw sapa kut mistktan ukaxa gasificayistu. Wawanakaru, colegionakankiriru, jan q'al wawanakarux wat'akwaray. Ukharusti abuelitonakaruxa kunjams jaqurpayayix, ukhamaw sartan juk'ak sarañän ukax. Juntut sayt'asiñasaw. Taqiniw sartañäni, juntut sayt'asiñäni, ukhakiw jiwasax ch'amaniñänix. Ukatakisti, jumanakaru nanakax convoct'anipsma. Janiw jiwasax permitkañäniti. Kunalaykutixa kamisarakisti jupanakakisti, a ver, Castilloruk jupanakax ratuki nombrant'asipxi. Y ukat jiwasan jaqinakasasti, hermana. Jiwasankirinakasasti jark'aqt'ata. Maysa tuqitxa, hermano Evo uksaru jark'aqawayapxi. Maysarusti hermano Andrónico. Ukanakapi, aka pueblos indígenas originarias, ukanakampi jupanakax sartix, ukanakaruki jark'antawayix. Pero jupa q'aranakasti, wali suma, además arce Catacora. Evoxa ucht'awaychi juparux. Chax jupakiraki kun primer senadorat sarantxix. Aka Guillermina Kuno. Na anchitita juparakhan sawayä. Aka Guillermina Kunoxa, jupapi dividjawayaxa. Ukharusti ex ejecutiva Susy Quispe, jupa jalanaqaski vicepresidentataki. Igualaraki kawnir jalkataskarakikpacha. Uka ex ejecutivanakawa, 2022, 23, lurawayapkixa, ukanaka akham t'unjawayix, ukaw presidenterus takintawayax, jichhax jupanakakirakiw ukan qunurasipkix, jichhax jupanakakirakiw taqir arknaqasipkix, janiw uk permitkañäniti, kawniritix de verdad pueblot jachkixa, uka jilanak kullakanakaw mantañapa, uka jilanak kullakanakaruw jupanakax prioridad churañapan, kamisarakistu jupanakast asienton, asienton junt'ucht'anawapx ukat jichhax jupanakakirak jalnaqaskanist, jichhaxa, aka Plaza Murillonxa, ña policianak wakirantayanix, janiw jiwasa uk permitiñasakit jilanak kullakanak, jiwasax mayak unxtasiñäni, unxtasiñäni 20 provincias, nueve departamentos, jiwasanakax utjistuwa, utjiwa hermanos de aka ñarakiw jichhärmantix mistusipkaraki, maquinanak jupanakaxa, jilanak kullakanakax ch'ukurt'apxixa, uka jilanakaru, kamisas carniceranaka, Jiwas taqin jilanak kullakanakaru, ukham sasaw nayax anchhit ura sawañ munta, wali kulirt'ataw nayax puriniwarakta jilanak kullakanaka, kunapachkamas jiwasa manq'at jiwarxañäni, juntuta sartasiñäni sawañ munta, hermana Nancy. A ver, hermana Constanza, también para ir concluyendo ya, el tiempo en radio y en televisión es breve. Por favor, hermana. Muchas gracias, hermana Nancy, ¿no? Muchas gracias por la cobertura. Primeramente, saludar a mi provincia, provincia Los Andes, y a las 20 provincias, ¿no? Así es, como decía mi ejecutiva Esther Sarabia, ejecutiva de la provincia Los Andes, estamos muy molestos, hermana, como madres, primeramente somos madres, somos esposas y sentimos, ¿no? De que ya no podemos llenar las ollas, hermana, ¿no? ¿Cuánto ha subido hasta ahorita? Un aceite 150, 160, el arroz está 700. Tampoco estos días, estas semanas, ¿no? Ya viene abarcando esto también de la escasez de gasolina, diésel y también el del dólar, ¿no? Que está en 19, 20. Entonces, juntamente con el dólar también va subiendo las cosas, ¿no? Entonces, de esa manera ya no se puede aguantar más, hermana, ¿no? El gobierno central hasta ahorita no ha hecho nada. Nada no ha hecho, no se pronuncia sobre la canasta familiar. Las mamás tienen que estar haciendo todo lo posible, ¿no? Hoy en día ya es un lujo comer un asado, hermana, ¿no? Ya las mamás están optando por hígado y por otras carnes para abastecer a la familia, ¿no? Entonces, esa es nuestra molestia, hermano, ¿no? También nos queremos pronunciar por el lado del transporte. Transporte también ahorita no sé cómo estarán cubriendo al banco, hermana. Digamos, una flota tiene que viajar 10 viajes al destino, pero ahora están durmiendo dos días, tres noches, están durmiendo, hermana, en los surtidores. Y ahora tampoco dice, la mayoría de las personas trabajamos con banco. Pero el ASFI, ¿para qué es el ASFI? No se pronuncia, hermana, ¿no? Y el banco, sabemos que el banco nunca nos va a perdonar ni 10 centavos, hermana, ¿no? Siguen cobrando, siguen cobrando, entonces están haciendo también un trauma, ¿no? A los deudores de esa parte también. Tenemos que ser unidos, hermana, ¿no? Para el día lunes estamos convocando nosotros una marcha de la canasta familiar. O sea, ya, pues, tiene que ser en todo general, hermana, ¿no? Porque ya se está pasando el gobierno central, hermano Arce no reacciona, y también, como decía mi hermana, nos ha dividido. Aquí el gobierno, sinceramente, nos ha dividido a las organizaciones sociales. La hermana Susi Quispe, ex departamental, a la provincia Los Andes nos ha dividido, hermanas, ¿no? Yo quiero decir también frente a estas cámaras, también la Guillermina Cuno. Hasta ahorita ellas no se pronuncian, solamente están en busca de apetitos personales, están queriendo ir de senadoras, eso nomás están buscando, hermanas, ¿no? Pero ahora nosotros como mujeres tenemos que pronunciarnos, tenemos que sentir de las mamás que tienen más de 10 familias. También nuestros productos del campo no están subiendo, hermana. Seguimos, la papa está barato, nuestro queso no está subiendo. Entonces, eso es nuestra molestia, hermana. Muchas gracias, hermana Nancy, por la cobertura. Para terminar también, hermana, por favor, unas cuantas palabras ya para ir cerrando. Walikiwa, licenciamampi, hermana Nancy, kunarak hermanas de Ejecutiva Provincial. Walikiwa, licenciamampi, nawa caso arxatt'awarakix, hermana Nancy, nanakaw jutawayapta aksa provincia Los Andes uksa tuqit jutawayapta, hermanos. Anchita wali llakiskañawa canasta familiar, wali walt'ada irxatt'awayxi, azúcar, arroz, aceite, mä 150-nakar purintawayxi. Janiw kasuxiti, mä yaqhipax utjkitan wawanixa, mä 10 wawani ukanakatakixa, janiw kasuxiti, ni mä libra arrozas alcanzxiti, ukataw nanakax reclamt'asiri jutawayapxta, canasta familiar uksa tuqita. Ukhamaraki gasolina, diésel, janiw utjawayxiti, autonakaxa wali jach'a filanakawa, surtidornakan ikintawayxapxi, kimsüru, pusüru, ukhama ikiwayapxi. Ukhamarusa nanakaxa campona qamapta, ukhamarakiwa nanakax munaptwa mä tractora qullt'asinsa, marataki ch'uqinakataki, ukhamaraki tractoranakasa janiw trabajxiti, diéselaw jan utjawayxiti, uka kasut nanakax jutawayapta, aka gobiernosti mä pitaya sarawayxpan, jan akhama t'aqhisiyaspanti jiwasanakaru. Nayax siristwa, mä pit sarawayxpan, jiwasanakar tijt'apxistpan, janiw jupaxa janiw hasta jiwasaruxa kuna marchampi sarantawaytana, jiwasaruxa gasificañampi, ukanankampiw axsarawayistu, hermana. Ukhamaraki nax sistwa, aka qharüru, anchitaxa lunisaw qharürupur saraqtawañäni marchampi, taqini apoyt'asiñäni uka marchamp saraqiri, jani jiwasaxa kuna tuqits marchamp unxtawayañäni, canasta familiar uksat tuqit sarantawañäni, hermano, marchampi. Ukhamaraki jiwasana nanakanaxa patan utjiwa ch'uqi, queso, janiw uka irxattawaykiti. Janiwa quesos irxattawaykiti, janiwa ch'uqis irxattawaykiti. Uka jiwasanakanxa patan qamasirinakatakixa wali llakiwa, hermana Nancy. Ukataw nanakax wali llakt'ata patan qamasipxta, hermana. Mä uyws uywt'asipxta, uywa jilsuwayi mä wakaxa, kimsa marat, pä marat ukat aljasipxta. Jichha jupanakasti azúcar, arroz, ukataq suwiyasiwayapxi, aceite. Janiw utjkit kunamp caso, ni abastecimiento pata tuqinxa, janiw nanakax pata tuqinxa trabajapkarakti, nanakax uywa uywt'asisa, ukhamaraki yapuyt'asi, ukampikiw nanakax qamt'asipxta, uka casutaw nayaxa reclamt'asipxta, aka canasta familiar uksata unxt'asiñäni, mä juk'ita preciosa wajt'aspa sasina, ukaspawa nanaxa aruxaxa, hermana Nancy. Gracias, hermanas, por la visita. Les agradecemos. Entendemos también que hay estas preocupaciones y este próximo lunes se van a estar movilizando. ¿A qué hora, por último, por favor, hermana Esther, a qué hora, dónde se van a reunir, por favor, para finalizar? Bien, nosotros estamos convocando para el día lunes, desde la mañana, desde las 9 de la mañana, todos vamos a estar juntamente con las 20 provincias, todos están movilizando, y nosotros también vamos a sacar una convocatoria a nivel provincia Los Andes, y vamos a dar nuestra hora, pero nosotros hoy vamos a tener reunión y mañana más, y lo vamos a mandar esa convocatoria instructiva a todo lo que se tiene que hacer, hermana. Eso sería. Muy bien.